Azul fell-awen, azul fell-akent, ssarameɣ tgerrzem. Ussan-a yeḥma useqqi. Mani ɛawed, atan rekmen akk rekmen. Ma twalam, le 14 décembre, commencé heyyan-d le 12, heyyan-d le 14, ad ttimprimin-d des post-it, neɣ d acu akka nsemmi des flyers, neɣ ad ttimprimin-d wihin taya. Dans l'objectif, soi-disant, bac ad ɣ-d-ḥebsen. Ah ouais, jamais. Le TGV n le MAK démarré à grande vitesse, le 14 arrive. Ssawḍen même anda k-nnan ad xedmen une marche. Ad xedmen une marche, hein. Amek i s-qqaren s taɛrabt, qafila? Waqila akka, hein. Qafila ad truḥ partout di tmurt tazzayrit, arma d tamurt n Leqbayel. Telha, yelha. D acu qqaren-as, semman-as lwaḥda lwaṭaniya, Lǧazair waḥda muwaḥada, la yatajaza, neɣ amek i s-qqaren akkenni? Bah oui. Mais lukan txedmem-tt en 2001, en 2001, asmi ttɣlayen warrac, tiyemmatin ttesruyent xef teḥnak-nsent. Arrac-nni fac ruḥen, ruḥen ɛla ǧal la démocratie f tmurt-nni, ruḥen ɛla ǧal la misère n tmurt-nni, que adabu yimposi-d i la jeunesse, y compris même la jeunesse algérienne. Mais limer en 2001 i tt-txedmemt, yili ahat zeddigit. Kunwi teddam Palestine, nɣan yiwen Upalestinien, truḥem teddam yid-s. Alors que les 128-nni ulac. Yiwen ur yeɛlim s-yes. Et pourtant zdat-nwen kan. Ah oui, tixer kan. Qerriḥ, hein? Qerriḥ. Eh ben, le 14 décembre, ça sera le plus grand hommage que la Kabylie tezmer ad terr exactement i wid yemmuten ɣef annect-ayini. Ça sera une victoire pour eux. Et ça sera un grand soulagement pour leur maman. I tezza tasa-nsent. Tanemmirt-nwen. Restez soudés, ur ttɛanadet ara, parce que aṭas n tibɣan ad sluɣen. Akken bɣun sluɣen, nekkni llan wid i k-yessizdigen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.